Bonjour les enfants. Bonjour les copains. Alors avec Alissane, on va vous raconter une petite histoire. Cette histoire s'appelle Grand moi et petit moi. Grand moi et petit moi. C'est écrit par Christelle Valla et illustré par Thierry Manès. Grand moi et petit moi. Mido avance doucement sur la banquise. Tout est blanc, du bout de ses pieds jusqu'à l'horizon. Il marche prudemment, ses pas crissent dans la neige épaisse du pôle Nord. Il sourit en voyant les grosses empreintes qu'il laisse derrière lui. Oups! Mido se frotte le menton. Oh là là! Mido se fronce les sourcils. Qui est passé par ici? Il compare ses pattes aux énormes traces qu'il vient de découvrir. Les mêmes que lui, mais en beaucoup plus grandes. Mido s'amuse à marcher dans ses traces. Il est obligé de faire de gigantesques enjambées. 1, 2, 3, 4 et bing! Patatras! Voilà ce qui arrive quand on a le nez par terre et qu'on ne regarde pas où on va. On tombe. Mido relève la tête. Oh! Un grand moi! S'écrie-t-il. Oh! Un petit moi! Dit en grognant l'énorme montagne blanche qui se dresse devant lui. Et même un tout petit moi. Mido est impressionné. Il se cache derrière ses pattes. N'aie pas peur, je ne mange pas les petits, moi. Un peu rassuré, Mido lève les yeux vers ce gigantesque ours qui lui ressemble comme deux gouttes d'eau. Il est très fort, pense Mido, admiratif. Le grand ours regarde au loin. Mido l'imite aussi. Le grand ours saute sur un morceau de glace de la banquise. Et Mido fait pareil. Le grand ours grogne. Mido crie aussi fort qu'il peut. Puis la montagne blanche tourne les talons et poursuit son chemin, sans un mot ni un regard. Mido saute à pieds joints dans les traces laissées par le grand ours. Il court pour le rattraper, mais trop tard. Il a disparu. Le ciel s'assombrit alors parce que la tempête arrive. Le vent se met à souffler en tourbillonnant et soulève la neige qui vient battre le museau de Mido. Atchoum! Atchoum! Il éternue à plusieurs reprises. Atchoum! Le ciel se confond avec la banquise. Mido ne distingue plus rien. Il est complètement seul, perdu au milieu de tout ce blanc. Il avance péniblement, les traces du grand ours disparaissent sous les flocons de neige. Épuisé, il tombe et n'arrive pas à se relever. La neige commence à le recouvrir peu à peu. Soudain, deux énormes pattes blanches le soulèvent. Mido ne voit plus rien, il n'entend plus rien. Il sent juste le balancement si doux de quelqu'un qui le porte. Grand ours le pose délicatement dans son abri. Mido ouvre un œil, puis l'autre, et il sourit. Il se cale contre la douce fourrure blanche. Merci, grand moi. Dors, petit moi. Demain est un autre jour. Il est dans quoi là? Il est dans un igloo. Fin.
c'était l'histoire qui s'appelle Grand moi et petit moi. On espère qu'elle vous a plu et on vous dit à très bientôt. Mais